Алайнаг гимназы сбӕрӕг кодтой мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бон. Ӕрвылазӕй сбӕттынц ӕфсӕддон-патриотон куысты мӕйы мадзӕлттимӕ. Равдыст «Подвиги родных языков» радзырдтой Кавказы республикӕтӕй рацӕуӕг хъайтарты тыххӕй. Ныртӕккӕ гимназы гимназы ӕдӕппӕтӕй ис 13 къласы. Уыдон хъайтарты цардыл афӕлгӕсыдысты куыд иронау ӕмӕ уырыссагау, афтӕ комкоммӕ сӕхи ӕвзагыл дӕр. Фехъусӕн уыд азербайджанаг, абхазаг, цӕцӕйнаг ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕ. Ахсджиагдӕр хъуыддаг уый у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ фӕлварынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц ӕнӕзонгӕ ӕвзӕгтӕ, кӕмдӕр сӕ абарынц сӕхи ӕвзагимӕ дӕр, уырыссаг ӕвзагимӕ дӕр ӕмӕ сӕ дзырдарӕхст куыд парахатдӕр кӕны, афтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр парахатдӕр кӕнынц. Ацы бӕрӕгбоны бацархайы ӕгас скъола дӕр, алы къласмӕ дӕр дзы хицӕнӕй хӕлттӕ сыппарынц ӕмӕ равзарынц, цавӕр адӕмыхатты кой кӕндзысты, уый, ӕмӕ бӕстон бацӕттӕ кӕнынц иу адӕмыхатт. Афтӕмӕй канд райдиан скъолайы дӕр базонынц цалдӕр адӕмыхатты культурӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз хабар у.